ti Masakbayan. Ket ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti paggibusan, ti serye tayo ita alawas, anapauluan, ti kabit, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Agbati ka dito'y, agtarayak amapan iti dayja banda. Saan pare? Saan pa yan natalgad? Saan? Iji abanda ti ayan tinang paltog. Dayayin. Natamaan ti awan ng bain. Inakiguyod ni Sam. Kat mapang kami itinalingad. Sam, iguyod ka itinalingad. Nakita na kasiguro ni Commander nga da iti asadaga. Umawag iti rescue. Agyaman na. Grabe ti tamak, pare. Sige, tarapatan taday tasugat mo. Makitak dito'y nga tasugat ni Sam. Katarapatan ni James. Umawag akadagos iti rescue team. Can you hear me, rescue team? Location, battleground at mountain range. At danapaltugan nakadwak. Copy, loud and clear. Okay, 10-4. Over and out. Commander, adu tinagsayasay adara ni Sam. Adan umay a helicopter. Masapul ama airlift adagos. No awitan nga isalog, marigatan tayo. Taadayo. Agkapsutan, sir. Amangan kiddinom ay busan iti dara, no di pa'y makadanon iti ospital. Yawag mo iti asawa na. Tapno saan ang makigtot, no anyaman ti mapasamakin ko na. Yes, sir. Yawag ko ni Jenny. Agayam da ka ni misis ko. Sige. Ibagam anasugatan ti asawa na. Yes, sir. Hello? Sino da ito'y? Hello, Jenny. Ni James da ito'y. Ngam saan ka kumamakmaklaat? Ha? Apay, anya tinapasamak? At da kami pailang iti bantay. Ururayan mi ti rescue. Napaltugan ti asawam. Anya? Inyawag mo ka din iti kabit na? Kabit? Awan karbangan ti kabit na amangam mo. Sika ti addaan karbangan. Kat, kumusta itan ti asawak? Ipan mi pailang di ospital. Ururayan mi ti helicopter amang rescue. Sige, tayo nakipakaamu ka ni nanang na. Itaban pa'y babae. Anya ti mayam ditoy, ha? Nanang, napaltugan ni Sam. Dahil ti mayak ditoy. Inyawag da kanyak. Apay asaan na siya tinawagan da? Katsyak day ayatan ni Sam. Pasensya kan. Ngam saan ati kabit ti awagan da? No adda ka kastoy apasamak. Kabit kalaeng. Ditakan. Ay, kasano nga ti anak ko? Ay, makapagpawit nga taa. Nasakit na ito'y nanang. Ni Jenny tinawagan da. Saan ka ta siya? Awan ka di ti serbit. Nalabit ka agpaiso ti kunahan na. Akabit ka nga men. Nagalas adenggan ti balikas akabit. Kaslagraraman. Unan niya. Agraraman ka ka di? Sa anak nga agraraman nanang. Gaputagin inayat kami kinisam. Datayon iti helicopter nga agturong iti ospital. Sir, nagkuting ni Sam. Padasa makasarita no makasaupay. Bro, dandani tayo iti ospital. Pakiredam ti pakinakam mo. Kabaalam day ta. Itudtudo na ti cellphone mo. Kaya't na siguro akasarita ti pamilya na. Mabit lang. Tawagan ta ni bagat mo. Ato iti cellphone, bro. Agsao kalatan. Kasaritam ni bagat mo. Hello? James, ururayak ti awag mo. Kumusta ti asawak? Hello? Bakit? Sorry. Kadagiti madi. Ngay nararamit ko. Sam? Kumusta kan? Kakapsot ako na. Kumusta? Ni Lenny. Aday di pagadalan da. Aginanakan, tapnosan ka marigatan. Agawid akto. Bakit?
amon ti cellphone. Tapno saan ka marigatan? Inibatan ng ti cellphone. Bro, agring ka. Saan ka kumapay? Bro! Apa yan? Awanan, Commander. Awanan ti Pursuna. Saanan ang makadanon iti ospital? Imbag ta nakasauna pa iti asawa na. Sabay anawanan iti angas. Piman mat ti kadwata. Ngam pimusay kas banwar. Tanatay iti gubatan. Dahito iti pagrigatan ti may sa soldado. Dahita ti sinapataan tayo apagrebangan. Ti mangsalwad iti seguridad ti umili. Nga Roger. Nga maibwis matibiyag tayo. Mayawid ijay Luzon ti bangkay ti kadwa tayo. Siya kunti may sa amang escort iti bangkay, sir. Adu tayo amang kadwa ken kuan. Aging kay ijay balayda. No kayat ni bakit na ti sumabat ijay airport. At da military truck amang alaken kuan ijay balayda. Urayon tayo ijay airport. Adda ka din ng kontak itilugan. Kanti asawa na sumabat, sir. Adan. Na-coordinate ko niti nga to. Napandan iti address ti asawa na. Sukunin da, kat sumabat da iti airport. Agkikita tayon tun ijay. Lola, ada military ano pa ni Jabalay? Sinukunda ni Mami. Ada ka di basol ni Mami? Iso asinukon ti militar. Sigurado nga dabasol na. Apay asinukunda ngay. Sabaten da ka no ti bangkay ni Daddy ija airport. Anya? Natay ti anak ko. Apay ani Jenny lang ti inayabandangay. Uray ko masyak agraman ni Joanne. Kasya matimbaga dagiti militar, Lola. Sige, Lola. Intay dya balay. Tawarayan tayo dya da Mami. Kasanuang ngay nanang. Joanne, kaya't mo ti umay ijay balay. Dito'y kumati pang yawidan dakin ni Sam. Imbaga dagiti militar ngay maijay balay. Ngayon kano balay miti pagpalanda ka ni Daddy. Sir, inasitgan ka. Insang patyugaya man ti bangkay tayo ayatan. Nga maapaya dita kinikan iti importansya. Ni mat Jenny tinangyawid iti bangkay. Asino ka? Tiligal nga asawa ti addaan iti karbangan. Kasano kada kami ti agin inayat. Uray agin inayat kayo. No saan mat asik ka tiligal nga asawa na. Awan ti karbangam. Sir. Agyaman ka kitdi. Tasaan ang nagdarong ti asawa ni Sam. Masapol nga ibingayan nak ni Jenny iti benepisyo. Kan pension maawat na. Ibagak day ta inton mapanak manen ijay lamayan. Imayak labas si trumidap. Permiti po uyat ko. Masapol nga ipasigod jo kin ni Jenny nanang. Nga addabi nga ita iti maawat na akwarta. Ay rumpang laang. Anak ko tipimusay. Asawa na laang ni Jenny. Kan siyak ti ay ayaten na. Saan aday jay ababay. Masapol nga addabi nga ko iti benepisyo maawat na. Umay kakit din numapanak iji balayda. Iparupam asikat ti ay ayatan ti anak ko. Sige nanang, kumuyugak inton bigat. Sana bale, tabasit ti tao ang makipagladingit no kasta abigbigat. Wan, agkuyog ta amapan inton bigat. Tulungan nak amang ibaga iti dayta. Anyan dayta na pasama, Sam darling. Apay pinanawan na kami kininanay. Kasano kami anak ko? Bukodan lakit di amin ni Jenny. Ti benepisyo ang maawat na.
No ti benepisyo ti makagapuno apay nga imay kayo dito'y balay ko. Itad kunto kada kayo no sumangpet ti kwarta. Anya, itad mo kada kami? Dahito ti makagapuno apay a pinardayadak. Kat namati mo ti asawak. Ngam amuyo ka di no anya tinapasamak sakbay anak uyos ti angas na. Anya ti rumbang amaamuan mi. Inkarigatan na timawag kanyak. Nagsorry sakbay anagsat ti angas na. Anya, hinawagan na ka? Wan, uray damagan nyo ka ni James. Cellphone pa'y ni James ti inaramat na nga imawag. Kunakno ni James ti umawawag. Ngam ni Sammat Gayam. Agpaiso ka diti ibagbagam. Kas itinakunakon. Damagan nyo ni James. Isu ti makapanagnak iti amin. No ti kalkalikaguman nyo, ket ti benepisyo a maalak. Sige, itad ko kada kayo, tapnumapnag kayo. Kasjay man gayam, kunakno saan mo amay sawang ti imbagam kadagiti dua. Rimwarda, gapu iti kasjay nga imbagam. Napunwan akong kadakwada adwa. Dinadaal da ti relasyon mi ti asawak. Inawagan na kapay gayam, sakbay anauyos ti biyag na. Uwan, iso at imurada. Tamok nga importante ak gayam, kas asawa na. Iso asikat inawagan na, sakbay anatay. Sikat ti pamilya na. Inton bigatan ti panakaitulod ni Sam iti maudi apakaidulinan na. Barang no agbaliw ti panakilangan dagiti duaken ka. Adda ni Jenny kung dagiti opisyal ti soldado iti asidag ti bangkay. Diyak makasidag. Isupay tinangyawatan da iti flag iti nalpastigan salot. Awan ang pulos ti kay muding at uray aging innayat kami. Naginayat kayo ngagpaiso. Ngam saan asika ti legal nga asawa. Kastoy gayam ti kabit. Awan na pulos karbangam no pumusay timbilang mga asawa. Ammom kadi nga idi imbaga ni Jenny nga itid nakadata ti rumbang apara kadakwada nga agina. Kasla na tong patirupak gapo iti batin. Sabagay, oray siyak na nang nabainanak iti husto. Nakaamiri sa kasan arumbang tinaramit na ng dadakil iti relasyon da. Ni Rod, pinardayak mat ni Jenny. Agbabawi ak iti inaramit ko. Oray siya, madigayam ti kabit ako natan. Sikamat imasabat ko, Jenny. Ingka ka di iji pagadalan? Uwan, papanam ka di. Adamat imat mo adakkel abag. Agap-aplayak amapanmanan iji abroad. Ngam sakbay apo manawa. Dumawat ak kumakan ka iti pamakawan. Dumawat ka iti pamakawan? Wan, Jenny. Sapay kumata mapakawan na. Nakaamirisak. Ang madigayam ti maysa akabit. Jakon kaya't tagbalin akabit. Idi kinasarita nak ti asawa. Sakbay api musay. Kaawatan asyak paylaang ti ipatpatag na. Kablaawan ka. Sika paylaang ti ayayatan ni Sam. Di nakpay inawagan. Sige. Inakon. Kat pakawanan na. Lipatam kumanti sakit nga impaay ko kan ka. Si papakawanak iti asino man adumawat iti pamakawan. Mamakawan to pa iti Diyos. Siyak tulakit din ti saan. Ditan papagayam, tinaggibusan, ti seryetayo italawas anapauluan, ti kabit, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero, kan iti direksyon
Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ganda ito ng estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay.